neza ko umwanzi atishimye, ariko data wera ijuru rikinguka uyu mwanya, imbaraga z'Imana zimanukira muri kino kibanza, imyuka yose idakunda ijambo, idakunda ko abantu bahinduka, aka kanya turagitegetse isi yose y'umwijima aho yateraniye, turategetse ngo ijambo ryawe ribashe kumvikana. Ndabizi neza kuko data icyo wateganyije kigomba kuba. Umwanzi yateze impande zose, ariko turashima ko watsinze. Niyo mpamvu tudafite ubwoba, turi kumwe nawe data. Kweretse mwami n'abagiye kumva, ubaha amatwi yo kumva. Hariho abantu badashaka kumva Imana, ariko duhamagaye ijuru kugira ngo buri wese icyo wateguye abashe kumva. Mwami turahimbaje kuko ukomeza kubana natwe. Urakoze data yuko ukomeza kubana natwe gushika dutangiye ugashika dusoje, mu izina rya Yesu Kristo, amen. Haleluya, haleluya. Kwa Imana icyubahiro. Haleluya, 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 haleluya. Sepake ngonguza izayitonda cyane, ariko kandi ngira ngo ni igihe cyo gushima Imana. Siko muve mu kidini, ngira ngo abumvishe ijambo, ubutumwa bwose buri muri no jambo nasomye, ngira ngo mwumvise ko ijambo ryavuze ngo sinsiga ikintu na kimwe. Siko niyo mpamvu rero abarakara barakare hakiri kare, kuko ibyanzanye byose ndabivuga. Kandi hari abantu baza bahagarara ukamubona bagagaye imbere y'Imana, se uragagara ngo hari icyo bibwiye Imana. Bayaye pi, nimushaka mworohe, duhe Imana icyubahiro kuko yaturinze. Siko mwari muzi ko uyu munsi mwaba mwicaye hano, ariko abamama bagira neza n'abandi ko baramba baceceka, kandi mwari mwajanye mwese. Ni namwe mugira ibibazo, nimwe mugenda muhetse, nimwe mugenda mwikoreye, none ko baramba baceceka. Twihera Imana icyubahiro, mureke bakireke. Haleluya, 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 haleluya. Imana ibahe umugisha. Amen. Ndabona bamwe barakaye, batangiye kundeba igitsure nkigira hano, ariko ntacyo kiri buntware. Iyanyoboye inzira naciyemwe yeme sibindi. Amen. Naho kurakara urakare ntacyo biri buntware. Imana yanzanye kampurutsa, ndavuga yambwiye ngo ntusige ikintu na kimwe kugira ngo ubwoko bwanje bukire. Amen. Tugire iki musena abamama bameze neza ba niba ari uko gatumaze kimwe kandi kubagabo ko ndabona abagabo ariko barahaka. Haleluya, haleluya, haleluya. Imana ibahe umugisha. Reka manze nshima Imana kuko Imana yemeye ko bino biba. Amen. Ndabanza nshimira Imana yanyoboye mu rugendo, ntabwo byari byoroshye. Amen. Kuza mu masasu uvuye ahantu hari umutekano, mu by'ukuri hari abo ntasezeye. Amen. Ababyeyi papa sinigeze musezera kuko ngira ngo yari kugwara umutima. Hariho abo ntabwiye kubw'impamvu z'umuhamagaro. Hari abambwiye ngo warasaze mu mutwe, niki kiye kigutera kugenda mu ntambara. Abayumbe baranyitanga, abo nabwiye bakeya bafite umutwaro w'igihugu baranyitanga. Kandi nzi ngo kujya umutwaro ni ikintu abantu bose batazabumva. Siko kera su w'Imana yawushizemo. Haleluya. Ariko ndavuga ngo barambwira ngo rindira agahengwe kabanze kazi, rindira amahoro abanzazi. None urama wiyahura, rindira Imana nitanga agatekano buke uzagenda. None ndabwira ate se nzagenda byarangiye? Umuntu azagenda urugamba rwarangiye. Amen. Umusirikare azagenda kugwana urugamba, twe turi abasirikare ba Yesu. Amen. Irambwira ngo ugende uzogwana intambara, kandi abadayimoni bari mu kiriya karere
bazonyeganyega amahoro aboneke. Amen. Ndavuga ngo nubwo hazoba intambara zimeze gute, Imana izanyobora kandi shike kandi narashitse. Amen. Noneho nari ntaragenda ijoro, Imana ihe ingabo mugisha. Amen. Inzira bazabacamo mwabagore mwabyaye bano bana, mwabyaye aba bagabo, nabonye ibintu ndavuga ngo Imana izabaha ijuru. Habe nubwo mwobanga, ndabizi neza Imana yarambwiye ngo bano basoda bari kurwana, kubera bari kurwana intambara y'isezerano, banzwe namwe mwababyaye, banzwe n'abagabo bababyaye, kandi ko baragwanya isezerano. Turi kumwe? Ariko bancishije mu nzira, baranyihanganira, inzira ya nijoro ntiwasitara, imizi naza ngenda nkama nikubitagura hasi, ureba ahantu imyaka narimbaye hariya, kuvuga nari ntaragenda ijoro. Barambwira ati nitaraga turi bwose toroshe, turi buvuge. Bagenda bikoreye amasasu bikubitagura hasi kubera mwebwe, ariko ntimuzi agaciro kawe. Ariko jewe nongeye kububaha. Habe nubwo mwobanga, Imana ntizabanga, bazashika ku isezerano. Haleluya. Imana yo mwijuru yashoboje nkazamuka kagera igahororo. Imana yamiba impa kuba muri bo kugira ngo menye umutwaro wabo. Ukwezi narimaze ukwezi kurenga, ndaza mu nzira zigoye, naciye ku musozi biruhanye. Sinzi uko ese bazaho bitabite. Yame ngo naciye muri Gashongo, niba ari Gashongo. Ibintu nabonye umusozi biruhanye, ngira niyo tuzoza mukatugiye mu ijuru. Haleluya. Ariko Imana igira amaboko, mbona ndahurutse. Ndavuga ngo Mana kumpurukije ubwoko bwawe buhumeke. Amen. Shika hano namasanga muri mu bibazo, reka mbanze mbahe pole. Amen. Pepora abantu bose bafushije. Uru ni urugamba rw'Imana, utazahagarara mu Mana azacanganyikirwa. Haleluya. Ariko mpaye pole abafushije, mwihangane. Nabonye ibitinyuke bitoya byabuze abagabo, ariko ni igihe turimo, hari igihe Imana izaduhoza. Amen. Abapapa babuze, abavyeyi babuze, abantu bato babuze, mwihangane. Amen. Haleluya. Kindi ndabanza nshimire Sepake na Mitoni. Amen. Bushize hashize imyaka 2. Navuze ngo ndavuga byose. Imana yakoze iki kintu. Timwumva imyaka narimaze ndira. Kubwo kubwisezerano ryanze gushika. Imana yantangaje. Haleluya. Ndabanza nshimire Imana yemereye bano ba pastori narabahamagaye kubw'ikibazo gihari, kubw'umutekano mubuze. Umwaka ushize naraje zana amagambo akomeye ngo shike hano kuri Nyakirango, tumira abapasiteri b'abasepake, ndababwira ngo Imana yantumye kugira ngo mugire amahoro. Abapasiteri barampamagara, turagenda mu Rubunga, banga ko mvuga, baravuga ngo sitwo kwakira, nta rwandiko ufite. Ndavuga ngo mwambabariye ko ari Imana yanzamuye ikabantumaho, mwanyakiriye abakristo bakumva aya magambo, nimwe muza murengana. Amen. Navuze ngo ndavuga byose, murankubita se? Tawe ntahira mu nzu, ndaja mu nzu y'abasoda.